Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel ince bir ipim var. Bununla harika bir model başlayacağım. İpime uygun kullanacağım şiş 3 numara. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. İlmeklerimizi alarak başlıyoruz. Bu model için ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları artı 4 olması gerekiyor. Yani yapacağımız örgüye göre bu şekilde ayarlayacağız. Her model 6 ilmekten oluşuyor. İlmeklerimizi tamamladıktan sonra örgümüzün ölçüsüne göre en sonuna 4 ilmek ekleyeceğiz. Şöyle ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Şöyle şişime 22 ilmek aldım. Lastik yapmayacağım için arka yüzünde bir sıra ters ördüm. Lastik yapacaksanız örgünüzün ön yüzünde modeli kurmaya başlayabilirsiniz siz de. Ben lastiksiz anlatacağım. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters. Şöyle 4 ilmek düz. 2 ilmek ters, 4 ilmek düz örerek birinci sırayı tamamlayalım. Model 4 sıradan oluşuyor. Evet, 4 düz, sıra sonunda 2 ters ilmekle tamamlıyorum sıramı. Birinci sırayı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 2 düz, 4 ters. Yani düzlerimi düz, terslerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini burada örmeden aldım. Daha sonra 2 tersimizi ters olarak örelim yine. Bir artırma yaptım. Sıradaki 2 düz ilmeği sola doğru düz örerek kestim. Diğer 2 düz ilmeği de sağa doğru keseceğim için ben şöyle yerlerini değiştirdim ve ikisini bir alarak sağa doğru kestim. Devamında yine bir artırma yaptım. İlmek sayımız yine aynı. 2 ters ilmek, bir artırma, sıradaki 2 düz ilmeğimi, benimkilerin yönleri düzgün olduğu için hemen ikisini bir alarak sola doğru kestim. Diğer sıradaki 2 ilmeğimi de sağa doğru keseceğim. Siz kesme şekliniz nasılsa o şekilde yapabilirsiniz. Ben ilmeklerin yerini değiştirerek kesiyorum. Yani bunda bir farklılık yok. Daha sonra bir ilmek artırma yaptım. 2 ilmek ters, bir ilmek artırma yaptım. Sıradaki 2 düz olan ilmeğimi düz örerek sola doğru kestim. Diğer 2 düz ilmeğimi de sağa doğru kesiyorum. Önce yerlerini değiştirdim ve sağa doğru kestim. Devamında tekrar bir artırma yaptım. Sıra sonunda 2 ters ilmek, daha sonra kenar ilmeğimi ördüm. Üçüncü sırayı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzünde yine ilmeklerimizi düzleri düz, tersleri ters örerek devam edelim.
Evet, modeli bir kez kurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi model gayet kolay. Herkesin yapabileceği kolaylıkta bir model. Evet, 4 sıradan oluşan modelimizi kurduk. İsterseniz bir kez daha kuralım. Bakın model böyle devam edecek. Şimdi şurada birinci sırada ne yaptıysak tekrarlayarak ikinci model kurulumuna geçelim. Modeli ikinci kez kuruyoruz. Birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters 4 düz ilmek örerek birinci sırayı tamamlayalım. 2 ters 4 düz. Sıra sonunda 2 ters ilmek, daha sonra kenar ilmeğimi de düz örerek birinci sırayı tamamladım. İkinci sıra arka yüzüne geçtim. Burada yapacağım işlem düzleri düz, ters olan ilmeklerimi de ters örüyorum. İkinci sıra arka yüzünde ilmeklerimizi olduğu gibi örelim. Düz olan ilmeklerimizi düz örelim, ters olan ilmeklerimizi ters örerek devam edelim. Evet. Üçüncü sıra ön yüzüne geçtim. Şurada kesme işlemi yapıyorduk. Artırma ve kesme. Üçüncü sıra ön yüzünde kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek tersimiz var. Yine ters olarak ördüm. Geldim buradaki 4 düze. Önce bir artırma yaptım. Daha sonra sıradaki 2 düz ilmeği sola doğru kestim. İkisini bir düz örerek kestim. Diğer 2 ilmeğimin de yerlerini değiştirdim şu şekilde. İkisini bir yine düz örerek kestim sağa doğru. Bir ilmek artırma yaptım. Devamında 2 ilmek ters. Bir ilmek artırma, sıradaki 2 ilmeğimizi sola doğru düz örerek keselim. Diğer 2 ilmeğimizi de sağa doğru keselim. Ben şu şekilde yerlerini değiştiriyorum. İlmek yönüme böyle düzgün geldiği için. Daha sonra da bir ilmek artırma yapıyorum. Ve 2 ilmek ters. Dördüncü sıra arka yüzüne geçtim. Kenar ilmeğinden sonra düz olan ilmeklerimi düz, ters olan ilmeklerimi ters örüyorum. Ve böylelikle modeli 2 kez kurduk. Model dediğim gibi hep bu 4 sıranın tekrarından oluşacak. Modelde kaydırma yok. Aynı birinci modelde nasıl kurduysak ikinci modelde aynı şekilde kurarak devam ettik. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet. Bakın arkadaşlar böyle devam edecek modelimiz. Güzel şöyle kabarık kabarık görünen bir model. Bir parça da daha önce yaptım. Şöyle örnek bir parça hazırladım. Yelek önüymüş gibi. Yani bu herhangi bir yaş olarak değil. Örnek küçük bir parça. Model böyle devam ediyor. Burada da hazır lastik kullandım. Kanalımda var bu lastiğin yapımı. İsterseniz linkini de atabilirim bulamazsanız. Ön pat olarak da 10 ilmek ekledim. Bakın şöyle 10 ilmek buraya ekledim. 10 patı 10 ilmek pat olarak.
Diğer tarafa da 1, 2, 3, 4, 5, 6 model kurdum. Böyle önü patlı örecekseniz örgünüzü hani 6, 6, 6 olarak modellerde ilmek ayarlıyoruz. Sonuna 4 ilmek ekliyorduk. Burada önü pat yapacaksanız 3 ilmek ekleyeceksiniz en sonuna. Çünkü buradaki kenar ilmeği bu ön pattan aldığımız için bir ilmek eksik olacak. Yani 6 ve 6'nın katları artı 3 olacak. Bu şekilde yapacaksanız. Burada da istediğiniz sayıyı ekleyebilirsiniz ön pat olarak. Ben 10 ilmek ekledim. Modelin arka yüzü de böyle. Yani bu modeli istediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Yetişkin örgülerinde, çocuk örgülerinde, bebek örgülerinde hepsinde kullanılabilecek gayet güzel ve kolay bir model. Umarım siz de beğenir, benimle yaparsınız. Sizler de nelerde kullanacaksınız bu modeli, onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.